Күнтен күн сақа национальна көддірәрі етнера кампания сұрынал Истыра Республика онына дойду сүрін сонымларын түргенлік онына күрджіктік көрәшілерген антерділер. Неделі ұстата мұнилуыт сонымлардан бастыңларын онына Джон Болғым тұтын ордық тұқ тарды бұтын тосқолларын айықанан бүгін сейілі білігіндер еқпет. Әйгі күнтен күн беріні көрәғат студияға Лек Марков үте күннен. Республика күнігер бір самай жоғын бәләгінен Москватағы төрт дөніс народтар иккардларынағы кейіне фестивалігар қиыны Тойон Кыл Саха кейіне тәсет еспіте болы. Бүкін Ильдар Хан кейіне режиссері Эдуард Новиковы кітті Москваға көрсен тұз әғардатын терті Саха кейіне тә үрдік тәңгі тақсы бұта бұ сайды өссі бір үктелі болар ден Игор Борисов бәлететі. Бәлетен әттіққа конкурс сөрін программатығы режиссер Эдуард Новиков кейіне тә 16-та араз дойды. Ол егер үс Россия кейіне тін кітті кейір біте. Россия театрыгар кыйылақтыры наградылыр тірәхіңе фестиваль көміс Себетей Георгий наградатын саха кейінетігер тұттырар тұғынан бұхарыны Италия продюсера Паула Дель Барокко салаячылақ жүлдір сүбе бұхарда. Әме Тойон Кыл кейіне критиктерін народтар иккердларынағы федерациятын бірейін ұлары сетісті. Москватағы кейін фестивалігер бейін тұғыншаттан тақса көрәтші сұрытты, онтон кейіне сөріқтен ете саха сәрігер сәтеніне болуға. Кейіне тұғынан онына андойды бастың кейіне критик тарын сахалы хартына ордук тугунан керексеп битин сихили келер сюжетке көрүн. Режиссер Эдуард Новиков Семен Ермалаев сценарийнан устубут Тойон Кыл усырын кейнете сүрін конкурска кирен республика күнін көрсе кейне фестивалин сүрін бремейтін лан сақа жонугар улахан бәлек болла. Аспыт күн кейне фестивалга керетиктер онна Россия кейне кулуптарын федерациядын беристерін ылбытын туғынан кепсеян турабыт. Кейнени Москва көрәчулері қарақ улақ көрбіттері. Тойон Кыл Котой үгіс нородномоғар ытык семяқ кыл. Сақы ылым балағаныгар кирен олықсуян кыржағастары жік бит улханлық долгутар, серекачитер. Бұ кейняға 30 сыллардағы сақа олығы жағы көстер. Василий Яковлев кытта бар бұт тенке тейткепсенігер олығырын хулуыт кейне сақа түрүт итегалин тарияр. Бұ кейняға бір сүрін оролы толыр бұт, қаңалас улуғын иккіз жөппен олықтауға Степан Петров, кейняға оңнюр усту кебіткен санатын үллестер. Кейна ұратыта дейін, кете спектакілгі оңнюрттан ұратыта, Бұян мені бұрды көпсі тұрырым көрдік тұғы жақайды. Оттан естественно нағыстық барыта бар яқтағы бітті. Бөлін оттан кейхәңгі дәрттан жақығыны көрі көрі өтуі баққа хытан бара көрі нұқарыс көміпі төліпен тәғатығынан көрі бітім арай көмелі әкеті Люба Пантелеймуанағын арай зұғанна бітті. Естапан ұра күйі победі бігені бол біттен бол бітті. Тот ламан Эдуард Козуваннатым ураже бейік айды бітте жоқында айу жау та ынтақ саңа еңгі бұға шандор көнірі та ынтақ туақ бері әнтір бұй берін саңаты бұға шоргүйе тұрар ура қағытан бұта бағы балатаға дейін. Сақа херігер кейнені қаңала сұлығын жер үрін басылғығыттар базалырғыр ұсты бұттыра. Бөліқ кейне сүрін геройын қотойу өркірді өбіте. Келін киргизеттен тұмара ден ереге өремі қотойу болан кейнеға кені ұлылар. Экранға күпкірі қотой болан күштір бұл. Онтон бұ баран көрбіп бұт доғар қотой бұт ұлықан білі экраны бүтін нүхабардан көтері бұт. Оны бі әнді көддір бітір бұл өрсіқ. Хин тұқ болу бітті ғана бұтым. Жулан оғыз. Илі қотой ол кәмінгі бідді тағатыр көрбітін болар. Енді дегені бұл ғынан баран керетіктер әтелілер тұқ дейлер. Ваши глаза, актер, менер бұлады, ол жақты көрі құт дейлер. Кенілер білі біл бәттір әбет, ман таштан мұтын. Ол ғаманы құтайы күтті бейгі ғылы бұттыр, күрді ғана бұттыр, оның ғылым бұттыр әбет. Эдуард Новиков Котой Кыл кейінеті сүрін бересеген Турция, Италия, Новай Зеландия, Казахстан, Норвегия, Франция, онна да атын дойду бастың үлелерін күтті күрестесті. Санатан әттәққа Москватағы Нороттар иккардыларынағы кейіне фестивалі, Берлинге Венецияға қанығы ұтылар кейіне фестивалерін күтті тен тағымға тұрар. Деттін бейлік соғапчы күйі болды. Бейті бұл фестивалігі күттін бастан конкурска кеби биттен наха бир үпөт. Манна болдаана манны кулакан бийиске тиксек бетен жигер. Эрел крета та туура бар кирдик бийиске тиксек бетен барым бар ата. Гынан маты гламды бийис гранд бирини ла бетен мут. Этер гылды де наханны болбата болбата улы ем бит ана аптыктан. Бүгүн болдаана тан Саха Республикада күнөже. Онда болдаана тан жигер бу Москва Московский международный фестиваль
Кенники кемне рах хакахерин олугунча хаган көддөрөр кинелер атырбыт критиктер сеңэрилеринлар. Кинени устаатчылар андойду билген олус балысканлык сайдан Джон Уруккуну үгэхин төрдүн ухун умна быгытыйда дийлер. Олихен буманнык ия елканы көддөрү бет судургу декорация, джинг сыннастары тарыйы Джону толкуйдатар. Биллер кине критика сурналыс Антон Долин саха кинете тох карахсебиллерин. Обсенен феномен да дьякасеп, иртан турар. Маныха кине бастыки кёнге саха кинете барытыгар да үгэс тыл өз история айылха көстергенетер. Аны бир да картынага сонноммут идеология суохтен этер. Онан көрәтчүгі тиимтие боларын белетебит. Аны мантан сеттерен сахалар кинени сакаханан устубаттар кинлер сүрін сакаста ачылара көрәтчүлер дейін белетебит. Саха сириган анал уярақтах ағаяқ онан ухуллубут картына қаз бир дейте ұйыллыбыт, юретелдебит норманан болбаққа ким қайттақ сатырынан көрерінен ухуллар. Онан көрәтчүгі чугас болар дейін этер. Аны сахалар кинелергер сүрін герой кин бағарар бол Сөп, оннағыр тесерин оғынергер кинлер бейлергер чугахы булуқтарын сөбін белетир. Антон Долин маны тәңе сақалар сүрін кайылыра кинлер түмсүйләқтергер сытар дейр. Бир да кейіне прокатка үгіз қатчыны хумидағына, қанды кара фестивальге күттігіні ұллағына кинлер бейбелерін әғарділәхілдер. Тоға дейтер, сақа сіргер қаз бидді кейі кайыта, бүтті нұрот кайыта дейін бәрт барыстойдық. Сақа кейінетін сайдытын, онна кайытын сүрін түгенлерін ұрыппыт. Иль тюмен депутаттыр Александр Уарафонна Дмитрий Савин бұстық кемге бұраттырын бұғар мерене суд көрді. Түмікке 5 айын сүрбе 5 күнігі әрділі жеға қалылар нұчылы әтті қадамашны арес олықтонны. Анығысқы суд 5 айын сүрбе 5 күнігі әр болуға. Бұ күнгі дері қолуына жылыға бұрыдына ачылары интернетінен, телефонынан тұтталыра көңілленмет. Белетен әттіққа социалі сетімлерге сұриялыларынан народ депутаттыра Сақа Плейма бейдіненне генеральный директориттен 900-тыңынча солковайы бәрі қылбыттар. Александр Дуруаров 400 тыңча салкувайга, Дмитрий Савин 500 тыңча салкувайга бұрыйдулдар. Народ депутаттыра холобна жылыға бұрыйдыналарын туғынан ил түмен очыраттақ пленарнай мұнняғын күн білді біте. Бүкін холобна жылы итінен парламент жетігер депутаттар қосторын жәнжай біттірі білдер парламент салай ашыта білеген Санкт-Петербург оракка парламентаризм күнін білетір тәрәхіне күттіңі ұлла. Бехи канал бұтығар Александр Жырков холобна жылы туғынан бәйтін санатын әтті. Комитет, үлядер кабинеттергер кәлін документтер ұсту болбыта. Онна икі народный депутат білеген селестия ғандалдар. Туаққа бұрыйдан аларын тұғынан білеген мен селестияна комитет халай ачытын күтті кәпсеті ғалды бұтым. Бәрек бер етігер бұл дегала білеген тәрілден әрілден меқа бұғар бұта аттарын, соғыларын, барытын, ұйан тұран, ол қантан туақ келбітін. Олгынан баран тұм білген селестия бар яға, кенер тіндік жағамынттары болы демін итағай бәппін. Онан селестия қайдақ барарын, онына туақ әтелер көстан тақалдырын оны кәтен көрі өк біт. Тіндік жағаларға дегенден бейгі республика бұтығар дағанды, онына бұ атынды әріндірге үтінттен алыс мөлті қойсана үйескі өптақ дегенді. Онтон Чопчу ил түмен пленарны мұнығар бәбейескеға кейбет бапростарттан бір сүріні чарботан білет әтаққа народ депутаттыра етті кәксенеріні общества кейрер суыма кампания тула юескәбет бұғыны майгыны көрюлері болла. Илдар Қансорудағынан тәрілдібет анал рабочай бөлік састабығар 5 депутаты келдерер ехін коластатлар. Санатан әтаққа етті кампания республика кейін өттін ғағынан қатчер соғытоқ тәрілді боларын тұстақ бапрос сухал жүлләхіне әрер. Республика бұластыра бапроғы дойду энергетика министерстве Егер Туролсан федеральный министерстве тағымғар рабочай қамығыя тәрілдеға. Бұ қамығыя бастықы мұнняға ғымыйын саңатығар бұланданыр. Бұ ғаз сынытын түхәреққа сөп. Тоға дедіқа ғаз бұп бейек өлбеқ. Оның жон ғағы тұттарын әлбеттағына бұрышқаны күтчап баққа ден. Оның өйді бүлге кейдіққа мәна бар нәйленеға ғағы бейләхіне үшуе методиканың ордыққа сынының түхәреққа ғап ғаз сынытын. Бұ ғымыйын бастығы күніттен самай алын қамнас тиінен олыру кәмегер тәңне хиқті. Хонон еті сорыққа көрілілер үп қарчы әме ұлатықтақ. Онтон қамнағы үддетерге 12 миллиардтан тақса сол көбай ірденер. Қамнас көріта төту қады тейбі.
Элба ола джангайнин. Особенно студентна дайин донного тибе. Эбилеры бету буллар, ишей бахай буллар, тетеллерин курдук. Туах алын кэмэйнен, эбилеры бету буллар. Бүлі лұғыны лұқтауға Зинаида Олесова бөйтіні кітті толыры сөпсіхір. Улыстағы дедомға 34 сылыстаты әнкелі суық күн бүгінге дерулілі хеджір. Прачишнай баңе кеккердінен сүйрі хеджен түбігірен ұйға 17-те 16-тыншы сыл кобай ақсыр. Сыны ғыры тұрар кемігер қамна сүрдерінестен өрер. Анто багами тикарата отут тантакса отут чудо отут песен гурту булар булар шуй булар тим лёг тади дапине аспадырахан гаспадырахта упадырахта онан ебе кулубра отут тан отут песен гурту булар наха шуй булар тади ханибин. Тиинен алару кемейгер алан камнаха тенгир сонуну үгүз кейсен әрхетте. Гымын маңнайгы көнеттен камнас республикаға кейін улустарға сүрбе хетте тыхынчы тоғыз мәхөктен, қотон ерге 31 тыхынчы кемейхақ салковайттан кыры болу хоқтақ. Урукатур холмуру беги бо хамна салин кемен соглашение будет нам баттахан. Он на кемере холмуру хвилеспа пола кеттиспат эви полдагана. Билинги тургундан бо федеральный хокуан болар. Олен бо дойдурдунен баратыга действуйдур. Он эти петим курду конституционный суд бухарытынан эти районы коэффициентын северненден бафы килбет. Тустах соргуталарука республикага обсай 4 миллиард 42 миллион солковайнада. Этинтен федеральный 2 миллиард 300 миллион керинген тыран турар. Республика каханадыгар билинги. Нете 1 миллиард 600 миллион көрілуіт. Оның бюджеті егетін лөхеттерің қамнығын үрдетерге 600-700 миллион сол көвайы әбей болар сұрық тұрар. Кому я көйін бей әкәті разрыв болан қалыла, білден тұрар білген бұл социальный айди министерсеті бекулы бұра Москваны кітті біліға дертінне бұл мұрот кітлейті ұлатынларыға кеяқ саныгар мүккүхі бара тұрар дегінады. Бидиме күхү холбура мен түмүктүн үшөдү үшөгө түмүктү ак болоргар боллагына биги Российский Федерация бюджетинен примерно тоогон брыгынын натала качча тоогон брыгынын биги лыктап болгонун барын билген пока эти биле бүттүмүктөн эле Сылайы камнагы индексациялар туунан коллектив договоргар сөбүлөгө сурулубут болуктак. Табарга онна өңөгө сыны төхөр дүрнөн көрөн. Госкомстат данныйдарын туханан камнагы төхөр дөтөрүн үлөнү берәчи бейди харар. Үлө төлбөр алын кеме үрдәбитинен камна сарастыгы тигер эмие бопурго көрүп бүтөн нады демет бу республика правительство тигер этиле атакып бут эдер специалисттер. Килер камнастарын тагыма улакна хок эти ымына яка кабылдап атак бюджетлүү хеттерин кенен тебен килер сөйнүнөн 30-35 тыгынча атак контролдор. Онтон колу бура ол биене сүйбе хетте тинит тогуз мөө хетте бу технический лөхеттер камнастар такар болдугана эти онтон наха чугаан калар. Аны ол бастыкка кылаанды көрөн барангын аны атыттар кендин эме теңне кана. Ол эни те үлө билген комплексна барын нада дейбит. Алын камнагы тийинен алуу кемеэгер теңнээхин бюджет эгетин лөхеттергер баарылар вопрос болгана тыкаайыстыбатыгар жогуз ону орто бизнеске арыйда устуктардаах. Бэйэ оңорон тахарар, ону батырар доходтарыттан камнас төлүүртерилделер билген кантан эбие катчылар толку үйгөртүхеллер. Үлөнү берээчи инфляция тахамын көрөн кассылаая камнагын үрдетин ыяктаах. Бутугунан рос турут сайтыгыр сурулар. Өскөтүн сыл түмүгүнөн камна сүрдээбатак болгана үлөнү берээчи тараптанар. Бу барай жаңсыгыннаах. Ол эми предпринимательдер мандага тийин турур салдар. По страховой взнос тем были пенсионные га, он на медицинской доктор готовил взнос только четыхенден. Он то целгадлы рукута, когда ничего он то целгадлы. По страховой взнос то он тут брыганедлер. Он то тут брыганер дебтен кенне уже это гадло вот и на то рандакар. Были не бьете ведь не то ран, бу он то кот это тут грекка, оно это анара архангельская хантамансийская нин доктор представителя это лей бежди это я тюрьме хранен турорса хотелдар он на тюрьме доктор на конечно это как он биха ары цепчики был он себе это эти же камнастур дэхне эти же ну доктор доктор толруга социальный льготный толруга кем кепитэн себе это Сударыстыва бир сүрін сұруға нәхіленің оғын етеніне үлі қамна сәйгетін қачыстыватын үрдеті. Кейі жарықтақ, оны сөпті қамнастақ болығына айары тұтыра екі бүкіладыр. Отчытығар нәхіленің бүге тұрықтақ болар әмәктеленір.
Механгласулухун Тенгулинехлигер, кошельная система, тен улах нефтепродукта тохтон, обсея сюсюльбе квадратный метр енехсери киртите. Усиран нигар олорар гылы кальянтарида. Тута месяц тигар хамгетерлен, кумагана нетенне, аналсарбеннан, растан, бхилану тораттылар. Мусустар сюрбекке күнігер түңілітәғы кен қочолынайын тағығар турар сестернелеріктен нетті қуқалыя турарын туғынан иғдімлері кербет. Тута улыстағы бір келім суғал көмес улыс батығар білдерін тұстағы үлхеттер келін местетігер арастыр, чинчейер үләне ұппыттар. Түңілітәғы олықтоқ J-Wod коммунальны қағайстывана чарныға Анатолий Дмитриев улақ нефт қалы бітсерін көрдерір. 2018 сыл балаған айгар саңа қочолына күйек төлін сетемелер қолбынын. Бұ бағы соттығынан оттулар қочолына 2018 сыл ғым айгар күлеті тоқтон сестернелер Куранық сен тұрбыттар. Кемегер Хомулы Бакка туран қалан тобоқ неф сасқы қалан ұтығар бұлжанан кертейіні тағарды. Дегенен бұ нефтері біппіт емкастар тұралылар. Күнгі күйіскерен болланы бұ оболовке егер әрбе тоқты бұт неф талай ұны кітті бұққыған бұ туақа таққан. Тағығар таққан қалбыт әті. Осынан барты бұ барияқтағы әті. Әрді әттін ұлылықта әті оны бігені көлі ватаға үйін болланы бұл тұран қалан құрымнен қағарды әті. Маранан нығар турар үс ұл жетін сасқы ұс үрігін батыған ол бұры тұғықсан қалыен кербет тұта сарбен кумақ күтан обаттор бұттар растыр үлелер салған аллар. Күніс болан бірді желі қағайыны тұппаты бұд. Үс ұл үттін осынным қапты ұғыраққа ұқытты сүйрер ұғы үйрер әрінен онын туақтаты барында. Білігін даны көрін тұн бұл үлелегі жабыт туақтан бұй емкастарын барияқтақтар әті. Мені қаңыстағы айылғы қырысты бұлым министерсті бәтәсер бұрын бар обатын ылан анализқы ғыттылар административна селестие барар. Гүлнар Лукманова, Сахат Үлведенеді, мені қаңыз. Намылуғын партизан нәхілегер, үс сағалачы фермер онына 2 же керген қайыстывалар, үлі саңа қайысқатын тұтуған олықтоқтық үләлілер, қамсыйлар. Бұл партизан әлеген арға түгіркі кәлігінері тұтылын тұрар қотынлар жекерген ферматын сайынларға тұғыламыд агрокласыр бұрайығынан тұтылы бұттыра. Манна ағайық сыллағыта бағыны сирете білген 5 жекерген қағайыстыва тәрінен үлі түрді сылын тігінетчі барар. Урамостағы дәлетеге терек болбыт республика ғранын үбіләйіне кенгіз қотынлар тұтуларғар бар бұта. Эдуард Конечников көмек артшынан күғынлары түр дөнті бәғі қотын тұттан келбіте. Білігін сүрбі 5 ғынары нақтақ, 15 төрәбіт өсі 10 күйдебін дейір. Түрі түгестен илетін арарбат әдерчі кейі илей күйінен қағайыстыматын бәрейер. Оппын қырытық беріп, олиентті бейінен литрі болар күнге. Кластыр күттілақтары біргәді терінен күттіға нұттулар. Бұйыл дұлға бұстарын қодуғаларын кәңеттер бұлан нақтыр. Ульяна Зырянова үссіллағы тәсетті нақтан сағалабыт боллағына білігін сүйтбекке ғынар нақтағы. Аңырдары түрән күнге 7-10 литрі үйті ұлар. Доғабар бұғытынан әрел кооперативка сылы әргетчі үйтін әтін тұттарар. Әдәбдәрі жону бұл үлілі ақ болағын бір көніңе дейхәнді ғын. Құлғыра бігеге бұл сөйі үйттебәкке олар бұпытәбіті болар. Әме атын сілге қандары үлекі жүй бар бұл бұлық бұтын сөйпеті. Әбдәр бақшады үлекті хоғы қолырық бұтын сөйпеті. Әнді ғынан бұтыға қағасты бұтығыр. Емінна бұл сала мен сана бар хамай көдістек, хамай надылақ. Құлғыра білген начинающыдар құлғыра алаларғар даже білген үжіғыз де тұтан білі программалақтар. Оның емейкі де маңна ұжы тұтылдан тұралылар. Үлелер ұсылубені терінен кластырдар олырар жені оту бәйек үйінен тұтталылар. Тұғы жынығар үле үгені. Оның әр жон масар бәтейтігер сылжалылар. Кем гараж тұттуға, кем әбей тұтуыны ұтыға. Газ керері болар, бияқын сөші көй болады, өсі кәңе етебіт, өсі бұл қотанлар бұтығар, мей ететі екілдерімет тоқты ойын етебіт. Әлбәқ семіне етебіт, курста да етебіт, онан ғағы кәтәхебіт ағай. Бұл рыңы 2-тіңші 17-ті ғыл төмегінен, декларация бұт төмегінен, бәге уапсая мүлін сүйіз тіңші атақ сығып бұт, уапсайды қоп бұт. Онтон бұллағына затрата бұт, әлбәғді олығын тистай нұлық төлі әхімбітінен тұққа сүйіз 10-тіңші атақ қығып бұт, дұқытқа. Бұйылғыттың қағысты болар, опсай күйінен сейлі сұғық бұдден анал техниканан қатшымыттыр. Сайыңы түгір тұтыс бұтынан туыра көл сайлығар тақсан сөйхілерін төлі өтектірі. Бұ күрдік күннете үленен үліхуен, продукцияны ұлыны үрдетер, доқоттақ болуыны сетихір сұрықтақтыр. Реклама кәнттен бері бетін салғық бұд.
бирини салгыбын. Республика бүгінгі қайдағы. Бүгін республика бәетін бәетті салайар, инникеге сайдыытын бәетті тобулар. Россияға сығымыт бейіне стратегическе документы олығырар, олы бәтер дойды өйтәк политикатын егер сөпті бәхәммет сарсыңы көмітін бәебіт чашуябыт. Ануға мұсыстар сүрбә сәтті күнігер республика төртті мәтті тоғуған алтта сылы болыла. Аны төр сылынан екі тәуінші сүрбә екеге сақас сыр тәрілі біте үйелі әкерчі кемін бәлет еқпіт. Оның бұ кәмге дейірі қалбыт бес сылғы үйе сотығар тоқ үлі оңғылды бұтын тоқ сіппәтіғін сағылан көрерге төрет болар. Республика Брахнигар государственна деятелер мене памятниктаргар себекке жөрбетін урдулар, өрегөй күн иннені республика салалтата сахан оруатын чулу олаттарын төрәбіт дойдуларгар сылджан бүйрілі ақмыняққа кытындылар. Бәле күнгі сөпті бәхінерен республика үтчата Мосап Скведеттен сағылан Аджиликидзе болу сатыгар дері қамта үте үгес бол бұттыр әхінге апшесіне түмсүйлер, ұстуджонлар, тұтар әтіреттер, волонтердар, ұлыстар бірістебетілері, онтан да атыттар саға сірен көкті ақытчата кытынна. Хая бағарар дойду сайдыйта кәнчәрі үтчат, үтчат сомоға күйе. Бұ бұйыл орду көрігі күнін бәлетір ұрыйда қамыға тақсыбыт үтчат сығыныттан көхінне. Республика өрегөй күнін бәлетті тәрәхіне сақа сірігер болбаққа Санкт-Петербурга, Москваға кен қабан нақтығы ұтылынна дойды тәбәр сүрігар Илдар Хан үләлер бейі канал бұтныңы Егор Борисов сақа сірін ұлық тоқтырын әғірділәді. Сақа республикатын ұлық тоқтыры бар жоным. Әгіне барғытын бүгін сақа республикаты тәрәбі күнінен етедігі істенік бастан тұрын әғірділі бүгін көңілі. Бо тогонот на автосил стата бо биеге сакав сиригер хеда лакан улар юлар болулар ол тимектерин каз биди республикалык тага бетти шедик билер биеге автономия бутен бие чотал бут брапта бутен онда тунчи тавас тогон никасилга кенгатим мет сангалок кактам бит уя там бит минесвестен Оны ұлымыт көріптің бартын тауатық туанарға бүгін өләлі қарын әкпіт. Бар жаным Нұрғатым, бұл ұлымыт сетейілері, бұл құлары хетеспет көйелер бұтын баратын сөт чәмчетін, оны сөт ерегерін, енді көбітін кәскілі әтілкілден сәйден еқен, түмсілі әкпілі қайын. Республика күнігер сөпті бәхіндерін мен сақабын генератынан білдіві Тигор Василиев жыданы қытыры көрсен кәпседен тұрабын, әдір кеге олыққа көрі үйтін, сақа сірін сайдығытын туласын алырын көрергітігер үңірабын. Бұ дойдуға олырарын бұғытынан, бұтылынан, аңырарын бұғытынан, бігі айдығы бұтығар емей тұспа әлбәқ ұлғана бұдайлылақ Ханалы бүтінді көбіндер бүтін білетір күнден меңқәте білден тұрар. Саға кейдігер күрдік оныттан. Үтчіға күрдік дейдіңдің хасынғытын, хасынғыты қайдық боларыттан. Мен олығым, мен бәйім оларым хасынғылар тұтылықтақ тен долгерің бүтінен. Меңқа бұл сол талақ. Республика күнін күттіптің білден тұран сақатылы әме себәстіяқ сетемінәк болар. Кәнеге кемгел бәққейі бұл сақатылы сүтенерер, оғылар бұл сақылы әңірбат болан әрәділер, әлбәқті бұл YouTube көрінілер, қаянлар сақа оғылар мұтшылы әңірділер, түріпеттір ақылы әңірілерін үйдінен оғылар мұтшылы әңірін әрәділер дейін. Әң ағар сақа оғытығар сақатылы төхес олтылағы. Бегісістері бүттен қолбар сақалы Сақылы кенеген ақпат болар, сақылы қыттыра бөбілген үтчат ақпат болар дейбіт. Оттан үтчатын ақпат болар жан бұдық бұл. Үтчат ағар интерегер бопростырын бағар бігеге, бігеге хұруяр, онына тағарар жонар бігі тарай бап болар. Итінде үмехана бар әлбәғ біршіне бар, үті күдіктағы біршіне, чақшыла біршіне жәнімін, орен үнде ұлған болған тұны бігеге. Бұрық бұтын әді. Бейі тілгі, бейі бәйбет атыл бұтын таптыр болақ бұтын, ұтықтыр болақ бұтын. Оныға көрі-көрі атыр болақ білден тұрыр кені тілін хөбілер ұтықтыр кейі болақ болақ дейді. Онтан өшкөтін бейі білген үтчәп бұт бұтылға сұйғанын бүлтоқ дейді болақ да білден тұрыр бұрый бейі қатыр болақ Беге хасынғы күнге бар болыр бұд, беге история бұд халғы қайдақ бары, еті білден тұрыр тұлыптан бастан тұрыр тұлыптақ болға де. Онтан ол тұлы беге кәдінде оғылыр бұдын жақалық тұрыр де. Ол ең етінде беге болған тұлыптан түн күйірдер бұд ұлыс солтылақ, надылақ. Қолы бұра олық бұд ұлыс түгенің сайдан қалы де. Емеске бағатық олар ең қалы барата, барата қаддағары атын бай болан қалы. Ән санағар біліңі кәмінге әдер кейі бағаған атын толыру-толыру ұрғар, бәйтін күйіған туған ұрғар сөпті ақы кемді өбәтір ұрақаттар ұлыстықтар бағалырды. Біліген кем бағар, қайдық бағар сайдыр күйіған
мурдур улхан тохтаны мен хохтем карабин эти билен турар ки ис бил багататтан уна туруктан тутуктак булади биги билген билген холвар анды дар тохтар анды артыктар бартагастыр биги көрөбөт холвар канна кайдык тоо уна тоо болотарын биги бардым көрөбөт анда холвар ырытык бүтүнсеп бигенде холвар олтуунан токуй деп бүтүнсеп агасты болтуунан бегис хемдин онна биги биги этек бүтүнсеп онна ол сыгымдын би анды дүгөмө этмирек бүтүнсеп агастык уна көмүллүк беттүргенлик судургутук итинди хатан билингү яга туттар а он хепке тоганар ки билен турар ини көкөн хаддер булгач итинден механавар акастанар каппактанар бөлөндөр эмеси сол болу сепенерген улус албе хадер чат истер саңырылырган хадер чат күйтер бу холобраен хадер чакка тугара кепсир тугара тер булганды бу менен бу төгөл ханы петнеге мен эти вопроска албе султуну он бем он албе те кол эт албе токуйбун уран кирен мардак бана мен бу жон тохтега жон сен хайдак болу ден ханаттан били он хөптү беси хатыр курдук билемей галак болгон калды хап ол эми мен ол туунан туку деп атабын чоң мен холор жакчы сыгымын холор кин хап он эми сыгыным сөп болон сөп сыгыды болон сөп мен холор бу мигини сен этим хөп кетебен ден каханда петаган дан он этим дуга мен тугданы эбли суга аябын деген атабын холор мен бу үтчакка биге бетер бары ыламын кырдык били бамны сыгымай дамын этебин олин бу биге бу биге бабит тохпана бут жаны бен концерткин бу республика күнүгер органын билген биребетер хөптү бер ушуга тамна билген сери билим деп кинеп качты балага ул ген улса мына менен багаддар багады биретинден холур ата хамда көдөрөр болу би холур билим музыка азы хамыт он экен сери аяр азы хамыт биле холур үлөк дук билем ан каччылар туура тохку неме курдук бол бака би холур жакчы онон олорор жөндө жакчы онон биле тыгынар онда олтул күйдөрүнүн уктар онда он ологор бир күйсөлөр жан а болор бир бүгүн ондук бир толку да бир ана жана мустаммыт холор деген сөздө бетин оңоробут гоша биз билем булагын бейни кеттеге сапеккер сөйрөп бүтө мактанабыт никетин айыр улагар стигини багарабыт жукусега ытылыбы төрөгөй күнүн сүрүнтүгөннөрдөн бийдестере охукай болор тарячы бөлөк сурьерынан манна үстүгүнчө кихи келен кыттыыны ылбыт догордуу болоо сатыгар олохтому түхүлгеге олоңко театрын аттыга павел колесов сүрүн үнкүү тылын таарда кыттаачылар белетилеринен бу охукай бары үгөхи үйрөгө кеспекке народ мотивынан ытылынна үгүс кихи кыттыылаах үнкүүтүн иннине алгыс түстенне чакчы да сыллата охукайга кыттыын багалаах элбир быйыл үгүстер сахалы таңнан сименен келбиттере караксыбиллеах манна дагатын эттекке бу охукай тула социальный сетимге сурьяларын көрдөккө жөн санаата араастыхар ол эрен борон уранхайы бу күнгө дылы сомоголур өбүгө сетимин быспакка күн эргиринен сайдыга сирдир уустук мөр күннерге тоңолоктон тутуган тарбактан ылсыган өйөхөр өйдөхөр күйү бу бихиги нуропутун күйтө охукайбыт иңерер демете онтон өссө бир охукай белие түхүлгете үөхө билүү улуухун кийинигер нехилек ихинен терилибит эр кохуун эр жон түмсүйдүн кыттыылаактарыгар терилинне ол курдук эр жон кыралын улуханнын бирге түмссен ытык алгышыт кирилл никонович никифоров сааскы булка кирехтерин иннине алгыхын арчытын ылыннылар ырастаннылар быйылгы кус кеме байынайдаак бооларыгар көрдөстүлөр алгыска ыыл агалары уолаттарын эме илже келен ого саастарын саастырыттан баянайы ытыктыырга угуйбуттара кайгабыллаак болла аныгыс алгыс серин тоомун кенине эдердин эменнин илиилертен тутуган охукайдан ылымыт алгыстарын күйхүдден бирдилер туросубутун шуайдык ыата молгом таалан хага эринүдүнөн кусчуттар күннөрө диен кусчутта бирааниктерин аныра боллар диен маганалаакмын республика күнүн көрсө өссө бир белие түгеннен бу иннине көстүбүт археологическая кахы булумнюта болор манна ологордакка жугусе корот 200 сылынан кыр жагас болуун сөп учутал бульварын тутуу кемигер көстүбүт керамика той ихит үлтүркее 15 үетаагы диен археологтор этеллер кахы кемигер ушуунайдар сахалар тутта сылжыбыт сүлүүдө түннүктерин былыргы манеттары тиз суунар тиз суунар уоктан оголубут сокканы барыта тыгынчаттан такса булумнюну хостоатылар бу чинчииттен сылыктаадакка сахалар жукускай турар серигер 15 үйөгө олоксуйбут болоокторун сөп бу арыйы омукпут историятын чинчииттин сүдү суолталаак болор булумню новосибирскайга уонна москвага радиоуглеродный анализга ыдыктыра
профессор Анатолий Игнатьевич Гоголев нар или нэгэр болбута. Кулына тақтен 14-16 ис. Туймадаға эркенеге, әңсейлеге бүйекер дүр әтебітті болбат әтебіт. Былырын ете үз қочаға бұлды бұд. Онан ете көк қонуыны үйік қонуыта дейін аттылдары. Әп, бұ херге үйік олар бұта дейлері. Бұ уже археологическай бігірге тейілді. Білген оны бүтін өтін бүйеге бұ Новосибирскайге Москваға улахан анализтарға өтек бұд, онына жа чөкке етек бұд. Тоқ қайтақ болыр. Ушон айдар сақа сирен сағын қаған манына жан олық сүйбутын өретер болдақтарына нәхіленіне кәлінгі сылларға ордық бәйтін ұғын төрішітін өретер чинчері әлбәді. Маныға білден тұрар жан бастан тұран архивка тиелдер. Онтан президент Владимир Путин ұяғынан бұйыл Россия архивын сұлыспата сүйіс сыллағы юбилейін бәлетір. Бүкіндерге юбилейдің датынан арас қабаннақтыр әхіндер сағланынылар, ол егер бұ кәнінікі кәмінге жан генеалогическай мағы оңырыра әлбән төрішіні қайдақ өретебет. Тоқтан сағалан оңыра бұттен архивистар осколаларын семинарыгар үгіз кейі сырытта. Светлана Диатурова кетігінші 13 сыллағы қағатын туғынан ақты кенегетін сұрия сылжан, ұстынан Лаврентьевтар аймақ кемтен кене ақтарын қантан қан ақтарын үйретен барыр. Пәлі ақтартан түріте ақтарын белелдер әбет, кіргіттар, төлөй, мұғыдай деке керген тақсан сыжандарын ұхап бұттар. Светлана тоғы хоны сылларға түріт культура ұруғар үйереме жолу ақпын дередер. Төрітчіні аң бастан отшылыр ғоңыр бұд. Қос әдеттен сағалан, сап сағаттан салалан, берді опысқа күнін өребекке, архивқа үлетін күрдік сылжан. Кумағыға бәчәттерін тақсыбытынан, ағыс метрі ұғыннақ 900-тен тақса кейіні түмпіте, чақчы кең аймақ болаларын тоғылыр. Кенгевін тағара, түрікчімін оңыруан барам бүтілері халыл нұранға бара жөп бұд. Анды ең бі бүкеме. Ара, елас бұтыр, кер бі бітер сайлық тұғар, көлірдер жа анды көтіға хетчер бұд. Қынатын ты, мен оны олық бастығын көрді, мені фата апырапын дәжіпін, оны қынатын ты ғаныр болар өтсі. Ондан бастан үші кебі бітер тұртасыда тұраларды. Оны мен лұш қынары болам дейді. Ты ғама да ты ғамас бүшкі ғанылда ғылдыңа дейлерін. Ота қайта қына қына көрселер дейіне дейбін, ондан үйе ата қана лағжылағын. Ондан білі өте қыстықтарар тақып бұдығыр. Әме тұртасыда тұралар. Оны дейбін, дөйдің білі өбігелерін білі қайдары. Өрі көте қолдан келпедім. Бағар бұл ұғыбыт ұлықан өлеті тағысыда еңдер қаяптыр ол. Бұлдыры националный архив аң маңнағытын ұйпыт мен түрікчім күрекқа ұйлағынан тақсыбыта. Күрекқа опсая 13 ұлыстан, жоқызғай қуараттан 6-10-тан тақса үлі келбеді. Нәр бұл түрікчімін ұлақпынан чөй байы күн ота, сыпсылас, көпкөк, чекчағылыр, қадарынек нұсқа, сыға олығын бәйманық. Аласқа, ойылан көрібін. Хағалар өтті тәлдер де 14 бұл көлінені тағары ендендер. Оны мейхі бұл төт көліні үйхәңе сүйеуім қалыла, намықтырдан тағартағым де. Оғынан бірам мен документ бұғытынан маңық бігерген мет, ұқылы бұл бұл өталарын көлігінік тағары қым бағарым. Оны тұға бар бұл ана Иркутскайға запрос үйден көрбітімін ұғады. Бұларға білі налогтары төлөйбі деген документтар. Мантан ұтылыптары. Ұтты Москва архивығар бағарра беллер. Оның қағынары атағым ұнда теретті бұл. Үйелек информацияны үлже сылжар документтар ханал сірге сөптек уаққа температураға қаралалылара ерденер. Республика үрдінен 6 муниципалный архив барытан екетін суы қоңырдылар. Манда тұхыншаттан тақсы тәрілті жылата қаралан тұрар. Партияны документтары, ақтылары бір сірге түмер үләне аң маңнай тұхыншы тұғысы сүрбе бір сыллаққа Максим Кирович Амосов сағылабыда. Ол партияны архив тұхыншы тұғысы тұғын бір сылға дере үләлер. Онтон государственный архив сұғыспатын тұхыншы тұғысы сүрбекке сыллаққа Исидар Барахов тәрібіде. Еті күрді құрыққы барты архивы националный архивға 2006 сыллаққа қол бауыттыра. Онтан 2016 сылға личіне састап документтарын кейінін сығыр бұттыра. Онан бүгінгі өз ұлыған тәрілті қол бұған бір кәлім архивға көбілуйді. Документтары көрінен қарайынан республика үрінен 170 ағыз государственный онда муниципалный архивистар жарықтаналар. Бастығы документ 2006-2009 сылынан белетінер.
Национальный архив Камелюен тюет сюстыгынча кәрінгә документ барыттан дәңе көстердеңе бары суға тюетері кейдер. Олардан бирдестері бұтығынча 912 сыллаққа сұрылды бұд, өксекуляғы өксөй интеллигенцияға сұрға. Білден тұрар жын документ сейпеға қаралар ұнтын бейгі көпенері көрірқық тақпыд. Архив 2 корпуғығар бұт өй документтан 2 тақараллар ұнтын бирдестері бұ бейгі олын қобуд ЮНЕСКО шедеверінен болбутын тоғылур сұрға. Архивка сылга 3-тыгынча жылы кирехте хабит боллағына холобор былырын 12-тыгынча документ кирбит. Тус састап кумағыта бейхен сылыгер хараллар. Оны серге уеля қарамнега урлығы документнар баллар, онтон 2 сүйе сыныстақ кумағыларынан болалар. Белеген документнары электронной варианы көхөрі үлете барар, ревизия историята барыта кирде, метрическе кинеге аңарын көхөрділер. Билден турар бу мөлүүрүнен агылар архив хараллар местете отой бүтте же тутуута да эргерде. Архив тулларгар болланан карата отут амай элбебите бехансыл иники көрөн туталлар. Оны болна холобра Дзержинского дебит хеттон бир хылга кирбеп болланан, онна бу же агон тоз хылга кирбеп болланан, олата уже бәтен ресурстарын толып буттар. Ныкты Хемиллеге таллар дигер документны кытыг хоктак беле халгыннах онна бу ларга урарга хранителерге ме ну табагастак болуктак. Төрчүнү үйрөтүүгө Чугас аймактан сагалыр ордук. Онтон бир-бир сиеттерин рукку жылдарга таңара үлөттөрө белейтен каалдар бут кумагаларын уанаксыз уяга жери касыгы качынчыйы касөп. Себеске була солоктунар кемигер таңара кенегелерин барытын хомуян архив терилибитин история кепсир. Онон улуус архивтарыгар сүрбехиз 30 сылдартан жылалары булу касөп. Белеген улахан архивка паспардаак келен документтары кытта үлөлерге көңүл бериллер. Муниципалдын архивтарыга төрүнөн революция кенен Я не документы хараласталлар, бүгүн бүгүн гадала. Советский период, он на муниципальный территориалдар документы раваллади. Революцияны не я холабра документы го көрдүр баллахатна, холабра бүгүгат кахан төрөбүтө, ханно төрөбүтүн качабы премьерне билекатын нада. Он архив катиди тон улеттерин белем олорор болбаттарын, бир бегат көрдүгүт холабра. Он тон революция кенин я Утен эбелергите, хелергите, тогнан билекатын багарар булакатна, ЗАГС управлениеттегар. Эбиске була солоктону отун, колбар органы ЗАГС тарелинактарыды. Кенелерге баалар документтар. Былырын быйыл архивист оскуалата төрүччүнү оңорууга 3 семинар ытта. Манас аста харажон болбакка эдер өттө эмие хасыгар төрдүн уухун үөрөтөр багата элбээбите караксыбиллах диэн архив үлөхеттере этеллер. Бир үйелээх үлене хамнаха белиитир уна эники булааннары торумнуур сүрүн терехиндер бес ыйгар ыдылдыктыра. Нүргене Егорова, Николай Небутов, Саха Сире, Күнтен Күн. Неделя остатохуй будет салонар бутын кепсайты бит, аныгы сары билдарге республика хигар онна тахигар, тох интрейхнэй бол бутын, жану тох ордук толгу бутын кепсайк бит. Чаген чепдик болун, керсио хадери.